menciptakan satu kota dari surga, satu kota yang terbuat dari cahaya di bawah aras, misla dunia asromarotin, yang mana besarnya kota itu 10 kali lipat besar dunia. Fiha alfu syajaratin, yang mana di dalam kota itu ada 1000 pohon. 1000 pohon min durrin, ada 1000 pohon yang terbuat dari mutiara. Wa yakutin, dan pohon yang terbuat dari permata yakut. Wa zabarjad, yang terbuat dari permata zabarjad atau marmer. Wa lu'lu'i wa marjan, yang dipenuhi dengan marjan, sungai-sungai. Ya, fa idza kana yaumul qiyamah, maka tatkala di hari kiamat, fatahta aurokiha, di bawah aurokiha, daun-daunnya, daun-daun pohon itu, summa yunadi munadi, kemudian memanggil. Munadi. Summa yunadi munadi, kemudian memanggil si munadi. Ada yang memanggil, suara yang memanggil, min qablir rahman, dari sisi Tuhan, dari sisi Allah ar-Rahman. Ainal ladzina shallu shalawatil khamsi, kemana orang-orang yang melaksanakan sholat 5 waktu ma'al jamaah, dengan berjamaah. Fajalasu, kemudian mereka duduk fi halaqatil ilmi, di halaqah ilmu. Yaji'una ila tilli hadhil asjar, mereka datang, ya, mereka datang terhadap pohon. Al yauma payaji'una payajlisuna tahti hadhil asjar, summa yud'una baina aydihim ma'idah min nurin fiha tastahihil anfus wa talidal a'yun fayuqalu lahum kulu minha jami'an. Fajalisu fi halaqatil ilmi. Jadi Allah membuat surga, di dalam surga satu kota, yang mana di kota itu besarnya itu 10 kali lipat dunia, yang diisi dengan pohon-pohon, yang mana pohonnya itu ada 1000 pohon yang terbuat dari mutiara, yakut, dan zabarjad. Dan bahkan di kota itu banyak sungai-sungai yang mengalir, ya. Di hari kiamat kemudian ada daun-daun yang memanggil, dan ternyata yang memanggil itu adalah dari Allah, yang bertanya, dari kemana orang-orang yang melaksanakan sholat 5 waktu, di mana orang yang melaksanakan sholat 5 waktu dalam keadaan berjamaah. Kemudian mereka duduk di dalam halaqah ilmu, dan gitu. Tsumma yudau baina aydihim ma'idah, kemudian ditempatkan di depan mereka itu ma'idah, satu hidangan, min nurin, dari cahaya, fiha mata syahihi, yang mana makanan itu apa yang kita inginkan. Mata syahihil anfus, setiap jiwa ketika melihat makanan itu maka akan terasa ingin. Makanan yang ketika kita melihat pasti ingin memakannya, gitu. Wa talidal a'yun, kemudian merasa enak dipandang mata. Makanan yang begitu sangat hebat. Fayuqalu, maka diceritakan oleh si munadi. Si munadi tadi yang memanggil itu, lahum, kepada mereka yang melaksanakan sholat berjamaah 5 waktu, kemudian melakukan halaqah ilmu, kulu minha jami'an, makanlah makanan-makanan itu. Jadi pahala bagi orang yang melakukan sholat berjamaah kemudian berada di halaqah ilmu. Halaqah itu lingkaran ilmu. Nanti akan ada yang memanggil, mana yang sering melaksanakan sholat 5 waktu, kemudian mengadakan halaqah ilmu. Ini ada makanan di hadapan kalian, makanlah semuanya, gitu. Yang mana makanan itu ketika mata memandang pasti ingin, gitu. Makanya di dalam ilmu itu Pak Agung, ilmu
tata boga, ada yang disebut dengan meracik hidangan supaya bisa enak dipandang. Disebutnya naon nanti ngaranna teh? Kalau di Master Masterchef mah presentasi. presentasi mah mempersiapkan makanan. Ieu mah makanan teh dibuat seperti alus ya. Tah disebutnya naon? Apa ya? Wah, pokoknya kitu tah nya. Pokoknya mah merias Pokoknya hidangan. merias hidangan. Jadi ketika kita melihat topping hidangan itu pasti ingin aja memakannya. Itu makanan surga. Dan nanti kata yang memanggil itu kata Allah, kulu min hajamian, makan saja. Jadi lamun mah di Arab ya, di Madinah itu, di Madinah di masjid-masjid Madinah, maka beres jamaah teh ceuk anu geus ibadah haji di ditu cenah. Lamun geus beres ibadah Jumaah teh di masjid teh tiap juru teh aya halako kagu. Tiap masjid teh ieu syekh ieu halako tauhid, syekh ieu halako fikih, syekh ieu halako syariah. Itu di masjid-masjid Tapi teh ngomongnya bahasa Arab. aman bahasa Arab. Ya lamun urang teu ngarti. Enggak pulang Jadi lagi sebenarnya lamun mah urang cicing di Madinah atau di Mekah ke kudu kuliah oke geus pinter pasti. Asal urang di luar halakon terus. Karena si saya teh gelar teh geus profesor. Wah, jarang ngobrol. Jangan kok. Mantap anu karuliah kalau banget yang ilmuna di nu kitu. Nu kuliah di Hadramaut. Ya. Universitas Madinah. Lamun ukur neangan ilmu di bangku kuliahan asa leutik ilmuna teh. Di ternyata ilmu mah cenah gede teh di nu kitu. Di nu halako-halako ilmu kitu. Mantap orang-orang nu kuliah di ditu geus karesep kana halako ilmu teh. Di urang mah beres berjamaah teh bubar. Eueuh halako ilmu. Aku nama Lingkaran. di ditu mah duhur. Halako ieu aya nepikeun ka 5 waktu teh aya halako di ditu mah. Asli. Nah, ya hadis na ieu. Aya urang mah beres ieu teh bubar kecuali subuh hungkul. Aya halako ilmu, jeung malam minggu hungkul. Beres Jumaah mah eta mah berjamaah bareng. Coba gitu ieu mah ya. Jadi urang mah. Tapi sakit ge geus alhamdulillah. Berarti kurus bagus ya. Dia setelah sholat langsung halako. Bagus. Halakonya mah. Bukan sunnatullah. Sunnatul Rasulillah. Kalau sunnatullah nanti menjadi hukum Allah. Itu. Sunnah Rasul. Iya. Hebat. Hah? Sunnatullah mah hukum Allah Pak Haji, jadi hukum alam sunnatullah. Sunnatullah pametos tuang wareg. Nah, Malam Jumat, Sunnah Rasul. Sunnah Rasul memperbanyak ibadah, sholat tahajud, mengagungkan hari Jumat. Sunnah Rasul, nah, Jumat. Padahal loba bugang disebutkan sunat Rasul langsung. Punya pengalaman itu nya hoyong aya halako teh bahasa Indonesia gitu. Narang harus di papayan teh aya bahasa Arab teh ada. Emang itu Haji sini gitu. Tapi Pak Haji ku teu ngartina ge sabenerna lamun Terus kayak pahala. gitu nya. Terus kayak pahala. Kan itu jeung Syekh, kok mau parendeng jeung Syekh mah. Bener katuran bahasa Arab dia langsung ngarti Pak Agung. Tapi kan biasanya Pak Haji suka ya translate Pak Haji di bawahnya itu. Ada TV gitu langsung. Kayak arti dia gitu. suruh baca surat Al-Ikhlas ya gitu. Ya, Surat lanjut. Al-Fatihah. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min mu'minin yahzanu bi mauti 'alim illa kataballahu ta'ala lahu thawabu alfi alimin wa alfi syahid." Mami mukminin, tidak ada dari orang mukmin yahzanu bi mauti alim yang mana hatinya merasa sedih akan kematian seorang yang berilmu, illa kataballahu ta'ala lahu sawabu alfi alimin, maka kecuali Allah akan memberikan pahala 1000 pahala orang yang berilmu, wa alfi syahidin, dan 1000 orang yang mati syahid. Bagi siapa? Bagi orang yang merasa sedih hatinya akan kematian orang yang berilmu. Jadi lamun aya nu maot orang berilmu gitunya, kemudian hati kita merasa sedih
akan kematian orang yang berilmu itu. Pahalanya itu bagaikan pahala 1000 orang yang berilmu atau 1000 orang yang mati syahid. Cik urang pernah ceurik aya nu maot jelema nu berilmu ceurikan urang. Ditinggalkeun ku jelema nu berilmu, urang teh bikin kaceurik gitu ditinggalkeun ku jelema nu berilmu teh. Eta ngarasa sedih. Ngaranna ditinggalkeun. Gitu nya. Ngarasa sedih tinggalkeun teh. Bukan nyeurikan takdir ti Allah lain, bahwa takdir di Allah, takdir urang teh nolak takdir ti Allah gitu nya lain ieu mah. Ceurik teh karena sedih melihat ulama meninggal gitu. Karena kesedihan itu berpisah dengan orang yang berilmu, lain yang cerikan takdir ti Allah, nolak takdir Allah lain. Gitu. Bukan. Karena yang tidak bolehkan itu menangisi orang yang meninggal dikarenakan menolak takdir Allah. Bahwa hayang terus aya hirup gitu lain. Ya. Karena ketika Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar pun bersedih. Kenapa? Karena sifat manusia menjadi fitrah manusia ketika ditinggalkan gitu kan, oleh sang kekasihnya pasti akan mengalami sedih karena itu sudah menjadi fitrah manusia. Sunatullah lagi ya. Iya. Yang tidak bolehkannya itu adalah niyaha, meratapi yang nggak boleh itu namanya niyaha. Kalau sedih pasti namanya orang pasti sedih, apalagi sedih ditinggalkan oleh orang alim, ya, sedih ditinggalkan oleh orang yang berilmu. Karena sedih hati orang ditinggalkan ku jelema nu berilmu teh, tapi urang mah jieuna asa tiis wae. Saking kunaon, saking ku heurasna hati urang itu, saking ku heurasna keras hati urang mah bener eta teh da. Keras hati urang mah, ya. Karena taat sekedar ngese hate urang mah ya, karena taat teh heuras we, karena taat teh hate teh teu daek leuleus-leuleus, karena maksiat teu nalangsa migawe maksiat teh biasa migawe maksiat asa biasa teu nalangsa, migawe taat teu leuleus hate teh teh bahaya. Sedikit lagi kita akan mengalami kematian hati lamun hate urang geus nepi kana kitu teh. Man lam yahzan ala fawati ta'ah, barang siapa yang hatinya tidak pernah mengalami sedih dikarenakan habis taat kepada Allah. Wa man lam yangdum ala fi'li ma'siyatin, barang siapa yang hatinya tidak pernah merasa nelangsa dan prihatin ketika dia melaksanakan maksiat kepada Allah, fa huwa min alamati mauti qalbi, maka itu adalah tanda-tanda kematian hati. Ya. Oh. Hati urang sapakulan ku urang. Ini urang mah heueuh kitu. Tinggalin berjamaah ge asa hare. Tinggalin salat oge asa hare. Ya. Urang itu heueuh urang yang lain batur. Aduh. Ulama mah kapungkur. Tinggalin berjamaah satakbir jeung imam. Tinggalin satakbir jeung imam ceurik. Kageung deui. Tinggalin satakbir berjamaah jeung Rasul para sahabat nepikeun ka kitu. Ai urang mah masbuk teh geus jadi kacapangan, geus jadi pagawean. Masbuk teh kitu. Bener. Jauhnya mau dibandingkeun ibadah urang jeung tingkatan sahabat kitu. Tapi mudah-mudahan we ku aya majelis ilmu saeutik-saeutik hate urang jadi leuleus nya kitu. Dan ternyata hati urang teh leuleus teh jeung ningkat teh ibadah urang teh lamun urang deukeut jeung Allah, deukeut jeung majelis ilmu, deukeut jeung anu soleh. Lamun deukeut anu soleh sok kabawakeun soleh, tapi lamun jauh we urang teh nya heuras deui we. Mangprang deui. Bahkan cek Sayyidina Abu Bakar, lamun kami deukeut jeung Rasul, asa hayang terus ibadah hirup teh. Tapi jauh we jeung Rasul, nah asa mangprang deui cenah hirup teh kitu. Asa hirup teh asa malas deui.
tingkat sahabat ya teh. Jadi urangnya sarua gitu. Makanya lamun urang yang terus-terus soleh, deketan terus ahli ilmu, deketan terus ahli zikir, deketan terus ahli ibadah, maka urang bakal naon, bakal terus rajin dina ibadah. Ibarat HP mah sudah sering dicas. Nah, itu kan lain urang pun sahabat dikit. Sahabat dikit tuh jauh jeung Rasul malas deui cenah. Mata hayang teh terus deket jeung Rasul teh. Itu ya. Mawatul alim cenah. Wa kada qala mawatul alim cenah. Mawatul alim, aduh mati orang yang berilmu, mati jelema nu berilmu, mati HTT kikituan, berarti mawatul alim, aduh sedih maut yang bulan berilmu maut guru urang gitu nya. Sedih. Poekeun urang lamun eueuh guru urang gitu bakal poekeun. Lamun aya pertanyaannya urang teu ngarti nanyakeun ka saha, sok. Guru geus eueuh nya. Pada akhirnya aku mah bingung urang mecahkeun masalah eta ka mana? Mbah Google. Hah? Leuh, Mbah Google mah bener. Sesat. Mbah Google sesat. Nya. Aduh bahaya. Mata kade aliran-aliran teh nya tadi geus curhat deui Pak Agung nya dicililin cenah geuningan raina asup kana aliran beat. Aliran sungseng. Aliran sungseng. Ai tadi curhat deui. Ari cenah ari ieu teh cenah aliran beat teh cenah sae cenah henteu. Kumaha kitu cenah. Da ieu mah cenah aneh kumaha. Maknya cenah akad nikah sok cenah cek Ustaz Aris ternyata rai abi akad nikahnya jam sabaraha jam 12 peuting. Oh nya cenah Ustaz Aris apal teh. Begitu deh. Di mana eta? Hah? Di Rancana berarti ya? Panggung mana sih itu? Di Bandung pemerintah Bandung. Rancana. Rancasari gitu. Yang 12 peuting akad nikah. Masya Allah. Nepikeun ka dulurnya geus teu nganggap deui dulur. Ka kolot geus teu nganggap deui kolot. Dianggap deui. Nu dianggap teh saha? Nu dianggap dulu ternyata golongan yang aliran manehna unggul. Karena orang yang bukan alirannya maka masih dianggap kafir. Alhamdulillah dari geus wani ngapir-ngapirkeun kitu. Sedengkeun dina hukum agama urang mah fahkum bil zawahir wala tahkum bis sarair. Kudu ngahukuman urang teh kana zahirna, ulah ngahukuman kana sirna. Kana zahirna selama zahirna mainana rajin salat, zahirna ngalaksanakeun ibadah, hukuman ku urang teh Islam, tong dihukuman kafir selama masih menjalankan kegiatan-kegiatan agama Islam, hukuman urang bahwa RT Islam. Adapun masalah hatinya, masalah munafik itu apa urang sama urusan Allah. Nah itu mah. Ya. Untuk menangkal hal seperti itu tuh kena kumaha kan? Untuk menangkal aliran-aliran seperti itu, iya, maka harus banyak di lingkungan kita yang paham akan ilmu agama. Jadi agama-agama yang mereka sebarkan tidak akan muncul karena mereka begitu militan, kemudian mereka begitu dakwahnya gencar. Karena mereka dakwahnya gencar, sedangkan dari pihak yang benar dakwahnya lemah, yang pada akhirnya mereka mengikuti agama yang gencar dakwahnya, gitu. Masalahnya kan ini pemuda itunya masih kena muda, terus masalah kematangan ilmunya masih kurang, jadi babari itu teh. Tapi sebenarnya Pak Haji bukan hanya pemuda sebenarnya, pasalnya itu orang yang awam dalam agama, bahkan ya betul. Bahkan orang yang tidak awam juga kadang-kadang kalau dia keseringan ikut itu dia bakal masuk, ikut belok ke arahnya gitu. Bahkan mereka menganggap ini adalah agama yang paling benar, gitu. Seperti itu. Nah betul, mereka menganggap agamanya yang paling benar, itu agama Islam yang paling benar. Jadi Islam yang lain masih salah. Sampai bilang ini tadi itu kan, punten bilih iya abdi terakhir kali pendaftaran teteh, sampai gitu. Artinya dia nggak mau menginjakan kaki ke rumah saudaranya lagi. Bahkan ketika hajatan saja, kemarin hajatan anaknya itu, dia sampai tidak memakan makanan. Alasannya masih jadi ketika orang bukan masuk golongan dia masih dianggap kafir, masih dianggap najis. Jadi kalau kesananya kalau ada orang lain masuk ke rumahnya harus dipel dulu, kemudian makanan hasil buatannya masih najis,
Itu. Maka dia nggak mau makan, Pak Bu. Ya kayak gini misalnya makanan Bisa, teman-teman nggak ada yang makan. Ini perlu dipertanyakan ini, Pak Haji. Kan kalau saya mah makan, Pak Haji ya. Saya mah makan. Teman-teman ya perlu dipertanyakan, Pak Haji. Itu banyak keluhan-keluhan Islam Beat yang masuk kepada saya, Pak Bu. Banyak. Dan yang terakhir tadi Di Gunung Halu. di Gunung Halu. Masya Allah, nah, jangan sampai seperti itu ya. Jadi anak-anak muda, kemudian orang-orang yang awam dalam ilmu agama, kemudian banyak ada halako-halako yang seperti itu, kemudian dia menganggap bahwa azan itu yang paling benar. Itu karena apa? Karena ya dakwah mereka terus-terusan, Pak Haji. Dakwah mereka terus-terusan. Nah, itu makanya fungsinya kita seperti kita ngaji supaya kita nggak aneh gitu terhadap kajian-kajian yang aneh itu. Oh ini udah jelas ini menyimpang dari ajaran. Ini kita udah tahu, udah punya dasar. Jangan sampai seperti itu sehingga kita pada akhirnya masuk ke dalam aliran-aliran seperti itu. Jadi kita wau jeung kolot geraso, nya wau jeung keluarga. Emak jeung bapak ge bahkan dianggap kafir kalau belum masuk alirannya. Alhamdulillah ini dan. Kalau bilang sunat bid'ah gitu ada. Itu bukan bid'ah lagi, lah Upami di lamur itu dipencari. Puasa anu ngabid'ah model muludan ya gitu nya. Kan mun penaksa ngajaran mikir teh heug naros ka urang jawaban urang teh udah kumaha misalkeun. Misalkeun ti dituna cenah kitu mah muludan mah bisa. Bisa urang teh kada jawaban teh naon anu mata. Kumaha nya? Terus kitu mah nu pas kitu carita. Kalau ada orang yang seperti itu, pertama kita lihat dulu orangnya. Sanes pertama, sanes bisi kata aya wargi nalira gitu. Pertama kita lihat dulu orangnya. Ajak dulu. Jika orangnya itu adalah ahli ilmu, maka kita ajak dialog. Karena dia ahli ilmu gitu. Karena kalau ahli ilmu biasanya kalau kalah dalam berdebat bisa masuk. Tapi itu pun kalau kitanya dasar ilmunya kuat. Ya, Kalau tidak mending jangan berdebat. Nah, kalau dia ahli ilmu gitu. Tapi kalau dia orang yang bukan ahli ilmu mending tinggalkan. Karena dia hanya orang-orang bodoh yang biasa itu. Maka itu lebih baik anil jahil, tinggalkanlah orang yang bodoh lah. Biarinlah itulah. Dia mah cuma orang-orang seperti itu gitu kan. Memang orang-orang anu teresep lah itunya. Berarti abaikan saja ya. Senyumin. Bismillah. Jadi tuna cenah ge jawab mah kieu Pak Haji geraha ka maneh tadi itu gitu cenah cek ajengan kejadian cek aja. Terus jadi tuna cenah muludan jawab we. Tapi kan kalau saya dapat ilmu nih ya. Ini kan kalau misalnya beliau ilmunya lebih tinggi daripada kita biasa orang jawab. Nah, kita kalau berdebat pasti kalah. Kita gitu-gitu. Nah, kalau misalnya orangnya punten maaf ilmunya agak rendah. Oh iya, terima kasih atas informasinya. Udah. Itu lebih aman. Iya, pemilu yang jelas aman kamu. Di backup kayak. Iya. Dibayar. Kita diterangkeun. Buka kitabnya. Nah, iya. Kemudian wafil kawasi man satama imra'an min ahli ilmi, barang siapa yang menuding kepada seseorang dari ahli ilmu bi kalimatil jima, dengan kalimat jima, menuding ke ahli ilmu kalimat jima atau zina, nuding zina ke ahli ilmu ya yukafiru, maka kafir otomatis itu kafir. Ke ahli ilmu nuding zina, contoh kapungkur ayah Habib Rizik ya. Oh iya. Kata belum tentu ya anu SMS anu WA di mohon istri gitu. Kurang bagi orang yang nggak tahu tong pipilueun bisi RT bener, amrina bener lagi tong